Peace News. Ami Amlong Khamar, World Peace Committee Chairman, Assam, Tinsukia pra. Lebanon te kali bomb blast dangor ekta hoise, September 17 te, aro tate manu nota morise aro 2800 injury hoise. Etu Israel ke blame kuribo, Israel ke etu la revenge lobo koi kena koa etu bujai di ase. Aro ukha te wall ekta giri jai ase rasta te, etu contractor khan bi koise, contractor khan ke bi banabole hoile bi bana nai. Aro etu karne aha jua karne etu bishi diktar ase koi kena etu khobor aha etu bi janai di ase. Aro Assam te bus duita laga lagi hoise, tate 50 ta nishina bishi bia para injured hoise koi kena etu khobor aha janai di ase. Aro Mizoram te CID department para drugs seller khan ke khedai dise aro Aizawl osor te gari tinta rukise, tate drugs 6 crore 12 lakh laga dhorise koise. Aro Russia para Ukraine ke continually occupied kuri drone khan pilai di etu Ukraine para mari kena girai thake, hoile bi kunuba tu giri kena manu mori jai, eneka jai ase. Aro Israel para Hamas ke punish kura narukhi kena jai ase koina khobor.